Уӕллӕй, ӕнӕаивгӕ хъуыддаг чи каст адӕймагмӕ, уый дӕр аивта. Нурсултан Назарбаев Казахстаны сӕргъы уыдис 30 азы чысыл цухӕй. Цӕй, Хъаспийы денджызы фӕстӕ хабӕрттӕй фӕстӕмӕ нӕхи Ирыстонмӕ Ирыстоны армытъӕпӕнмӕ рахизӕм. Ӕрӕджы социалон хызӕгтӕ байдзаг сты алыхуызон дам-думтӕй. Адӕм разыйӕ нӕ баззадысты паддзахадон академион ансамбль Алан-ы ногӕвӕрд кафтӕй. Цавӕр уыд куы бафӕрсат, уӕд Ламбада. Зындгонд ансамблӕй фыццаг хатт равдыста мартъийы райдиан Ирон театры сценӕйыл. Критикӕ сыл алырдыгӕй ныккалд. Уый цавӕр ӕнахуыр кӕфтытӕ сты, цӕмӕн хъӕуынц ахӕм митӕ академион ансамблы репертуары? Ацы ныхӕстӕ уыдысты сӕ тӕккӕ фӕлмӕндӕртӕ. Иннӕтӕ та сӕ театр Амыранимӕ абарстой. Уыдоны дӕр къахы бын нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ аивадуарзджыты, нӕ республикӕйы культурӕйы кусджыты зӕрдӕмӕ хъӕлдзӕг ламбадӕ нӕ фӕцыд. Ӕппӕт уыдонимӕ разы нӕу сфӕлдыстадон къорды аивадон разамонӕг Тедеты Руслан.